Wel, be fydra i ddeud, ond Owen ac Owens, mae Arwel mewn field rhwng Oslo a Bergen yn rwle, yn mwynhau hyn yn Norwy, ond da ni yma i drafod efo'r Agalyn Owen Owens yn y siop yn Gaergynt i drafod dechrau tymor Wrexham, a da ni wedi cael 4 gêm, a 4 gêm eitha cymysg, felly dwi'n mynd i ofyn cwestiwn efo'r ateb mwyaf amlwg erioed, gan fod i gofyn i efo'r arch happy clapper. Efo'r, ydy dy gwpan ni'n hanner gwag neu'n hanner llawn ar ôl pythefnos cyntaf tymor? Reit, os ti'n anwybyddu'r 10 munud cyntaf yna o'r gêm gyntaf yn erbyn MK Dons, wedyn mae'n fwy na hanner llawn, sy'n ni'n dweud. Dwi'n meddwl, y broblem ar y gêm gyntaf nawr bod ni wedi dod nôl rhy hwyr, fel da ni wedi trafod hyn o blaen. Yn wedi Ben Foster oedd yn mond yn ôl ar y dydd Iau, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl ti'n sbio ar camgymeriadau yn y cefn, diwrnod yna. Ti'n rhoi'r mantais i'r MK Dons o'r dechrau. A dwi'n meddwl, dwi'n weddol hapus. Os sbio ar y 4 gêm efo'i gilydd, swn i'n dweud, greit. Da ni wedi colli'r record gartre na, ond falle bod hynny'n beth da yn y tymor hir. Dwi'n hapus. Dim syndod, ond na, swn i'n cytuno efo ti. Yn America, nathon ni ddod yn ôl chydig bach yn hwyr, dwi'n meddwl oedden ni'n poeni falle fysa ni yn dechrau'n ara, a nathon ni bendant ddigwydd. A hefyd, wrth gwrs, nathon ni chwarae yn erbyn 4 tîm, oedd yn dieddol o fod yn dimau dan 220, oedd yn chwarae pêl-droed tiki-taka, fatha pêl-droed medrus, oedd yn chwarae yw'r sydyn, ond yn sydyn nathon ni'n erbyn MK Dons, oedd i gyd fatha dros 6 troedfedd, ac yn chwarae gêm llawer mwy corfforol ac yn gwynebau ni, a y kick-os cyntaf gafon nhw, kick-rydd cyntaf gafon nhw, athyn nhw sgorio do, a mae'n siŵr fod ni'n wedi gwynebu'n fel am amser hir. A oedd o'n sioc darlle wedyn, oedd ni wedi cael 2 o geisiadau ar y gôl, dwi'n meddwl, ac oedd MK Dons mond wedi cael 8, ond wedi cael 6 ar y target, a wedi sgorio fo 5. Ond oedd o'n teimlo yn y gêm bod Dolby a Waters efo'i gilydd ddim yn gweithio fel partneriaeth, a basib iawn achos fod y Carol Cai ddim yn rhoi y peli oedden nhw angen, achos oedd y Bale ddim yn sticio hefo'r ddau ydyn nhw. Ond wedi deud hynny, yn enwedig ar ôl i Oli Palmer ddod ymlaen, diwedd y gêm, os ni wedi cael o fewn gôl ar unrhyw amser, dwi'n meddwl fysa wedi bod yn gêm ddiddorol iawn, ond mae colli o flaen Rob, Ryan a Hugh Jackman, wrth gwrs Wolverine yna, falle fod hwnna yn mynd i fod yn ysgogiad iddyn nhw fuddsoddi tu ar dyfodol, achos dwi'n dal yn meddwl fod angen rhywun yn lle Paul Mullin, wrth gwrs, ond oedd na welliad sylweddol wedyn yn erbyn Wigan, tîm hollol wahanol bron iawn, a yr ail dîm ar bapur, yn chwarae'n lot gwell na'r tîm cyntaf yn erbyn MK Dons, a yn dangos, a falle bod Wigan di chwarae mwy o bêl-droed nag oedd MK Dons, oedden nhw mor gorfforol, yn rhoi fwy o amser i ni, a nathon ni chwarae yn well oherwydd hynny. A ar y noson yn well na tîm oedd yn chwarae yn Bencampwriaeth llynedd, felly oedd hwnnw'n berfformiad arbennig ac ennill y gêm. Wedyn o'n i'n hapus iawn efo'r gêm honno. Beth ti'n feddwl o Parky? Mae Parky fel sa di dysgu, neu di penderfynu bod o'n mynd i newid y tîm. Mae wedi troi'n rhyw Tinkerman bron. Mae o'n mynd i newid yr un tîm, yn debyg i'r un tîm, yn yr un gêm, oedd y Sharp y tîm yn erbyn Wimbledon yn od iawn, doedd. A am ddechrau o tîm od yn erbyn MK Dons i raddau, a wedyn dod yr hen griw yn ôl ar gyfer y gêm Wigan yna. Mae i fi fel rheolwr gwahanol. Wel, heblaw fod o dal ofn eilyddio, achos o wedi eilyddio gynt yn erbyn Wimbledon, dwi'n meddwl fysa ni wedi... achos oedd y gêm, oedden ni ar y blaen, oedden ni rheoli, nathon ni golli momentum, a wedyn mae gen ti fainc yn llawn o chwaraewyr oedd i chwarae'n dda yn erbyn Wigan,
a'r tîm falle ddim cweith mor ffit as nhw'n gallu bod, wel, yr amser i wneud y newid oedd yn bendant ar ôl i Ben Foster arbed gôl yn erbyn Wimbledon. Os nag oedd hwnna'n rybydd bod ni'n mynd o dan bwysau, a wedyn i ildio cic gosb arall, a nhw'n sgorio, a wedyn wrth gwrs gwneud yr eilyddio, ac oedden ni'n lot gwell tîm eto. Felly mae o dal yn gyndyn iawn i newid y tîm, ond yn ystod y gêm, ond mae o wedi newid llawer. A dwi'n meddwl, mae hynny'n adlewyrchu y ddau beth. Un, falle fod o ddim meddwl fod y garfan yn ddigon ffit, achos fod mae'n teimlo fod o gorau rhoi munudau i bawb, i gael pawb i fyny'r lefel iawn. Ond hefyd, dwi'n bendant yn meddwl ar ddechrau tymor, ar ôl colli Paul Mullin, fod o ddim yn siŵr beth i dîm gorau fo. A bendant pwy oedd y 2 orau ar y blaen. A diolch wedi chwarae'r 1-2 yn y blaen mewn 4 gêm yn olynol eto, ond i fod yn deg, mae Bickerstaff wedi datblygu yn y 2 gêm mae wedi bod yn rhan ohonyn nhw. Oedd o'n hyn yn garfan o 26 a thyn hyn o daleithau. A wedyn mae Oli Palmer wedi dod drwad i fod y chwaraewr pwysig, ac dwi'n meddwl oedden ni gyd i disgwyl i Palmer ddechrau yn y gêm MK Dons na a gwrthedrych yn ôl. Dwi'n meddwl oedd gan gymeriad achos oedd y bêl ddim yn sticio efo Dolby a Waters. Ond dwi hefyd yn hanner llawn, dwi'n falch o glywed i fawr, achos mae'r tîm wedi gwella, da ni'n dangos fod ni'n gallu cystadlu, ac bod ni'n yn llythrenol yn y lle hanner llawn, hanner gwag, sef 11 yn yr adran, mae o'n teimlo bod gen ni'r momentum i symud ymlaen. Heb Mullin, sa di gallu bod yn lot gwaith. Da ni wedi sgorio 8 gol. Do, a dyna'r peth sydd yn od. Da ni wedi sgorio 8 a da ni wedi ildio 8 yn do. Felly, os ti'n edrych ar hynny, mewn 2 gêm, so ti'n dweud bod yn problemau ni yn y cefn yn fwy nag yn y blaen, ond da ni wedi colli Mullin yn ofnadwy yn arwedig yn y dechrau, ond mae yna siap ar y tîm rwan, da ni'n dechrau edrych fel bod ni'n... Ond ni'n ffeindio fo'n od iawn bod wedi rhoi McLean ar y dde yn erbyn Wimbledon, ond ni'n meddwl bod ni'n... Diolch mae safle cryfa fo, a ddo hefyd fel bod o'n stopio Barnett trwy'r chwarae yn ymosodol, a ni'n cweit yn siŵr beth o'n trio wneud yma yna. Na, fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl fod o falle ddim cweit yn gwybod be ydyw dim cryfa fo a bendant y 2 ar y blaen. A dwi'n meddwl falle ar ôl perfformiad da iawn wedyn nos Fawrth, ti'n gwybod fod hwnna erbyn hyn falle yn dangos, falle mae Palmer a Bickerstaff ydy'r 2 orau ar y funud, achos oedd hwnna'n perfformiad, bendant y perfformiad cyflawn gorau da ni wedi gwneud, achos oedden ni'n edrych yn berig. Oedd o'n atgoffa fi lot o gemau tymor dwytha, oedden ni'n wastad yn rheoli, hyd yn oed os oedden ni'n gadael gol i mewn, oedden ni'n wastad ar y blaen. Ie, oedd, dwi'n meddwl oedden ni'n edrych yn berig yn dod trwy'r gêm, a mae hynny. Ac eto oedd cael Boyle yna yn ei gwahaniaeth, achos am y tro cyntaf falle, ers chydig, oedden ni'n edrych yn berig efo'r tafliadau a Corneli a pethau felly hefyd. A mae hwn yn ddiddorol hefyd, ydy mae Luke Young wedi dod yn ôl i fewn i'r llun yn dydy, fel rhan bwysig o'r garfan, a dwi'n meddwl y sawl un yn meddwl falle fysa fo'n mynd, ond dwi'n meddwl fod o dal yn un o'r chwaraewyr yma, da ni yn lot mwy peryg efo ciciau cryf a... O, yn sicr, a ciciau cornel hefyd. Ciciau cornel yn arbennig. Ond hefyd mae o'n... Dwi ddim y gores gan ni am bredig i fyny lawr, mae James Jones yn well am hynny, dwi ddim y gorau am bico pas y pel wrth i draed, mae'n siŵr fod rhyw fel Andy Cannon neu Tom O'Connor, ond mae o'n rhoi cymysgedd o bob dim, a falle mae'r balance gorau ydy rhywun fel Young ar y dde, Tom O'Connor yn y canol a Elliot Lee ar y chwith os ti'n edrych ar y canol cae yna. Ond mi ddeithon ni dros amser, ond dwi'n meddwl rhan o'r beth ydy fod Parky dal yn mynd siŵr o'i dim cryfa, ond hefyd ti'n teimlo mae yna rai chwaraewyr mae'n trio cael i mewn i'r tîm mewn safleoedd sydd ddim i safleoedd gorau nhw. I raddau, a sy'n ni'n deud fod hynny wir am McLean, a mae biti fod wedi brifo, achos dwi'n cymryd fod wedi dod yna fel i chwarae
fel wing-back ar yr asgell chwith. Dwi'n hapus iawn i weld hynny, achos dwi'n meddwl fo a Mendy wedyn yn gry fel ti'n gry ar y dde efo Ford a Barnett yna, a wedyn fod ni... Mae'n siŵr fod ti wedi sylwi falle fod ti ddim yn rhy hapus o'r syniad o McAlinden neu McFadzean yn chwarae. Na, wrth gwrs, na. A mae'n Ond bosib. dwi'n meddwl, mae Mendy, dwi'n gwybod os ti wedi codi gem, ond dwi'n meddwl bod wedi cael dechrau da i'r tymor, bod yn onest. Yndi, mae Mendy, a dwi'n rhoi di chwarae yn y gyngrair o'r blaen, a mae wedi bod yn un o'r chwaraewyr gorau ni, chwaraewyr mwy o cyson ni, as mae wedi bod yn effeithiol yn bob un gêm, yn dydy, a wedi cael gol gyntaf ni erioed yn y gyngrair bêl-droed am 15 mlynedd, a wedi cael 2 assist hefyd. Felly mae o wedi bod yn bendant yn lwyddiant. A doedd o'n cael gemau da, a weithiau oedd o'n cael gemau gwan yn y gyngrair dwytha, ond mae wedi edrych yn dda, dydy, a mae cael McLean yna, rwan mae gen ti opsiynau yn fanna. So be oedd dwi'n deimlo di am y 2 gêm ola felly? Wimbledon yn diddorol o'n i'n meddwl, lle o ran, oedden ni'n rheoli ar adegau, wedyn gathen ni jyst gadael nhw nôl mewn i'r gêm, a wedyn gorffen yn gry, a sy'n ni wedi gallu ennill, a oedd y tacteg ar y dechrau bach yn od, nid allan o'r cyffredin i Parky o'n i'n feddwl. Nid ar ôl yr eilyddio, o'n i'n meddwl bod ni'n delio'n dda iawn efo chwaraewyr mawr nhw i gymharu sut oedden ni wedi chwarae yn ebyn MK Dons, oedden ni'n fel bod ni'n medru handle chwaraewyr mwyaf nhw. So, dwi'n gwybod, o'n i fymryd yn siomedig bod ni heb ennill, gath dalfi'r cyfle yna do, yn reit hwyr. So, cyfle da. O'n i chydig bach yn siomedig, achos oedden ni'n y cae, ac oedden ti'n teimlo ni'n colli'r momentum fel o'n i'n deud, ac oedd o'n amlwg bod angen eilyddio, a wedyn wrth gwrs athon ni ddim eilyddio tan i ni ildio'r gol, ond yr eiliad athon ni eilyddio, oedden ni'n tîm gorau eto, o dipyn yn doedden. Felly oedden ti jyst yn teimlo, mae Parky yn gyndyn o eilyddio ar brydiau. Ti wedi clywed fi'n deud mwy nag unwaith, bod o'n amser i newid pethau, a dwi'n meddwl unwaith eto gafodd o'i gosbi yn fanna, ond mae'r ffaith bod ni wedi cael buddigoliaeth dda nos Fawrth, mae'r siom wedi mynd erbyn hyn, so dwi'n... O'n i'n gwylio'r gêm Wimbledon ar teledu lle, a oedd y sŵn y dorf yn dda iawn, oedd yna awyrgylch da iawn o ran fans Wrexham, oedd hi'n swnio fel dipyn o barti yna ar adeg, felly. Oedd awyrgylch. Oedd o'n dda, ond eto, ath o ddechrau mynd chydig yn fflat, pan oedd ti jyst yn teimlo nhw'n yn adeiladu momentum, ac oedden ni'n just... So pawb yn meddwl, hanner amser, reit, mae Wrexham yn mynd i chwarae eto ni rwan, a mae'r ail hanner mynd i fod ffantastig, a fe fel andros awyrgylch. Ond yn anffodus, oedd rhan fwy'r gêm yn yr hanner anghywir i ni, so mae'n teimlo fysa ni gallu bod yn hyd yn oed gwell, ond o'na 1,200 yna. A oedd o'n gau eitha bach caeedig, a hyd yn oed oedd yna blociau o fflatiau o gwmpas y cae, oedd yn cadw'r sŵn i fewn yn hyd yn oed mwy, felly oedd yna awyrgylch dda, ac i fod yn deg, oedd yna awyrgylch dda gen gefnogwyr Wimbledon hefyd, felly oedd y gêm dda, gêm trip cyntaf oedd i cartre yn y gyngrair bêl-droed, ac oedd ti'n teimlo, da ni nôl, mae hwn yn teimlo wahanol i oedd y gyngrair genedlaethol. Felly oedd yr awyrgylch yn dda, ond rai fi ddeud, oedd yr awyrgylch yn swnio'n gred nos Fawrth hefyd, yn doedd? Oes, mae'r gemau adre, mae'n garantid rwan, dwi'n meddwl bydd yn lot mwy o dyrfa o ddilynwyr o'r tîm eraill yn dod. Felly fydd bob gêm teimlo felly, dwi'n meddwl bydd yna 10,000 yna bob gêm, dwi'n mynd am achos bydd lot o bobl eisiau dod i Wrexham, achos mae'n spel ys ni chwarae tîmau fel Walsall a Swindon. Dydy wedyn... Ydy, a dwi'n meddwl bydd o Wimbledon yn llawn, so oedd lot o gefnogwyr Wimbledon dod i wylio Wrexham, a dwi'n meddwl mae hynny'n mynd i ddigwydd hefyd yn dydy. Mae o'n, da ni'n
box office ar hyn o bryd, a gobeithio fod ni... O'n i'n darllen rhywle heddiw bod Tranmere yn codi prisiau ar gyfer ei sponsorship lounge nhw oherwydd gêm Wrexham. Ia. Lot o dim yn gwneud hynny. Bydda, dwi'n meddwl mae hynny ddiddorol. A ti'n gwybod, a falle, yn y dechrau, oedd yna lot o bobl yn y Gyngred Genedlaethol yn eitha cenfigenus o Wrexham. Dwi'n meddwl erbyn y diwedd, oedd nhw'n gwerthfawrogi cael Wrexham yna, a falle mae'r teimlad yna wedi dechrau yn y gyngred yma. Dwi'n meddwl mae yna dipyn bach o atgasedd at Wrexham, ond falle bydd bobl yn cynnesu at ni dros amser, so gewn ni weld. Ond gewn ni weld, achos mae gennym ni wrth gwrs gemau yn dod i fyny yn erbyn Tranmere, Stockport a Crew yn arbennig yn mis Medi, a cwpl o gemau rwan yn mis Awst. Wyt ti'n teimlo'n ffyddiog am y pythefnos nes yma? Y gêm, disadwn yn dod, swn i'n disgwyl bod os di pethau wedi clicio, fydden ni'n oce disadwn, dwi'n meddwl. Mae'r gêm Barrow yn edrych yn gêm anodd i fi rwan. Bydd yna'n gymaint, dwi'n siŵr faint o dorf mae Wrexham gallu mynd yna, ond maen nhw wedi cael dechrau gweddol. Felly, sy'n disgwyl honna bach o her, wedyn mae Bradford wedyn ar y nos fawr. O'n i'n mynd i ofyn i ti, ydyn ni rioed i chwarae 5 gêm adre y mis Awst o blaen? O, mae hynna chydig o gwestiwn. Stats ti'n wybod, ond dwi'n amas ydyn ni. Na, mae'n teimlo'n lot ydy, ond eto, cofio di, aml mae'n gêm, 8 gêm does, falle, os ti'n chwarae 2 gêm bob wythnos. Ond bosib iawn, mwynhau fi fynd i'r llyfrau i ffeindio hynny allan. Dwi ddim yn gwybod off top o'm hen, mae'n rhaid fi. Be sy'n pryderu fi ydy nifer yr anafiadau. Mae fel bod lot o chwaraewr allan, ti Hayden, Tunnicliffe, Hosanna, Jordan Davies, McLean, ti'n bo? Os yw'n rhywbeth yn mynd o'i le efo'r hyfforddi, neu ti'n bod, achos blaw Mullin, anafiadau sydd wedi digwydd ar y cae ymarfer ydyn nhw, ie? Dwi'n meddwl oedd yn McLean reit ar ddiwedd y gêm yn dod. Reit, oce. Ond maen nhw'n dieddol o fod yn anafiadau cyhyrol, sydd yn codi cwestiwn rhywfaint ar beth yw'r ffitrwydd neu, ond hefyd bod ni falle ddim yn cymryd bobl i ffwrdd pan maen nhw, mae gen ti 5 eilydd yn y gyngred yma, a mae'n gyfle ti ddefnyddio nhw'n enwedig dechrau tymor, lle di bobl ddim falle'n hollol ffit os da ni wedi bod yn yr unol daleithiau pethau felly. Ond mae o'n ddiddorol, achos ti'n gwybod, mae gen ni dîm physiotherapy sydd wedi bod yn proffesiynol a rhyngwladol, ond da ni wedi cael lot o anafiadau, felly gobeithio fydd pethau'n gwella. A mae hynny'n dod â ni at opsiwn arall sydd gen ni, wrth gwrs, ydy trosglwyddiadau. Da ni wedi cael gweld 2 chwaraewr newydd, sef Boyles yn y cefn, a McLean nath chwarae yn agos iawn fel i fod yn ymosodwr, ond yn ganol cae, neu falle wing-back chwyth fel yn dweud. Sut ti'n teimlo am rheini fel chwaraewyr? Mae Boyles yn gret i fi. Solid, yn naturiol ar y chwyth yma, dwi'n meddwl. Mae'n cynnig bygythiad ymosodol fel Hayden. A mae'n siarad gêm da, nath y gyfweliad da iawn ar ôl y gêm dosbarth, dwi'n meddwl. Mae'n amlwg yn darllen y gêm, dwi'n meddwl. Falle, neu'n agored am hynny. So mae hynny yn gret. Do'n ni ddim yn meddwl bod ni angen cefnwr arall, rhaid fi ddweud, ond os di'n gwella beth gyda ni, dwi'n gwybod gath clywed gêm dda yn ebyn Wigan, ond falle mae Foel ar ryw lefel arall ar hyn o bryd. Ydy, mae Boyle yn fwy corfforol, ydy. Mae'n gryfach yn yr awyr, fel ti dweud, mae'n rhoi'r opsiwn yna oedd Hayden yn rhoid i ni mewn berig ar cornel a tafliadau hir yna. A mae o'n dipyn arweinydd, dwi'n meddwl, yn dydy. Dyna beth dwi'n teimlo, mae o'n mynd i ddatblygu. Mae'n codi ofn ar rhywun, ti'n sbio arno fo. Ydy. Mae'n edrych yn job efo centre half, dydy. Ydy, mae'n edrych yn galed yn dydy. Mae'n ti'n ôl i dyddiau Joey Jones, so mae'n lot i ddeud am hynny. A wedyn, wrth gwrs, McLean, sydd yn chwaraewr
uwch gyngrau'r rhan fwyaf ei yrfa, amlwg dod o Derry, a mae yna chydig o hanes yn hynny, ond dwi'n meddwl mae o'n berson sydd yn dod o gymuned agos, sydd yn agos at y tîm, a pethau felly, so dwi'n meddwl fydd o'n teimlo'n reit gartrefol yn Wrexham, a mae o'n gorau bod yn gaffeiliad i'r garfan, dydy? O'n i'n meddwl bod o'n edrych yn greu pan oedd y symud i'r chwys yn erbyn Wimbledon, o'n i'n meddwl bod o'n edrych, mae hwn yn lefel arall o chwaraewr. Dal ddim wedi meddwl amdano fo ffordd oedd o'n trin Joe Allen yn y gêm na. 2018, ie? Dwi'n meddwl, 2017 oedd hi. Ie, ond yn y bod, nath nhw'r job, a mae cael rhywun, well gen ti gael rhywun yn y dîm di sydd wedi gwneud y job na bod ar yr ochr arall. Ond ie, do'n i ddim wedi meddwl iddo fo. Dwi'n meddwl, os dwi'n cael cwbl o gemau da i Wrexham, fyddai wedi meddwl fo eitha byd. Wrth edrych yma, diolch yn edrych fel chwaraewr 34 i fi, mae'n edrych... Na, oedd o'n edrych yn ffit iawn yn doedd, ond eto yn anffodus mae o'n di anafu rwan am 4 wythnos, gobeithio llai, ond yndi, mae hynny'n siom. A felly, wyt ti'n teimlo fod ni angen dod â unrhyw chwaraewyr newydd i fewn? Dwi'n meddwl bod o'n lot ar sgwyddo Bickerstaff i feddwl bod o'n, heb o bod pryd mae Mullin dod yn ôl, so dwi'n meddwl bod ni angen ymwysodwr, o'n i wedi gweld rhywbeth heddiw yn y Peterborough Herald, yn dweud bod Wrexham wedi gwneud cynnig am Siomedig. Dwi'n gwybod faint o wir sy'n hynny, mae hynny bach o risg, ydy o ddim wedi llwyddo yna ers gadael Chesterfield na ddo. Na di, ond maen nhw'n dîm sy'n chwarae efo dim ond un ymosodwr, felly falle fysa Wrexham yn siwtio fo. Mae'n annog gwybod gafodd hi flwyddyn ola fo yn Chesterfield chydig yn ddadleuol yn doedd oedd o'n trio chwilio i gael ei symud. Ie, gath o'r anaf drwg na hefyd yn do, wedyn dwi'n gwybod, sy'n ni'n poeni os ni'n mynd amdano fo, ond... Ac oedd y papur hefyd yn dweud bod yna glwb arall, bod yna 2 glwb di gwneud cais amdano. Mae'n swnio fel fod Dan Ferguson yn hapus iddo fo'i fynd, ond dwi'n siŵr os di hynny beth da neu beidio. Ond dwi'n meddwl fod mae angen ymosodwr ar ni bendant yn does. Dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, mae o lot o bwysau ar sgwydder rhyw fel Bickerstaff. Dydy Waters ddim wedi argyhoeddi eto. A mae Dolby dal, oedd ni'n dweud tro dwytha, mae o dal yn un o'r rhai sy'n gallu edrych yn dda pan mae'n dod yn mewn fel eilydd, ond anamal iawn mae o'n edrych yn ddylanwadol o ddechrau gêm. Felly dwi'n teimlo bod ni'n dibynnu'n ormodol ar Oli Palmer ar y funud heb Mullin, felly fysa cael rhywun arall i fewn, achos un anaf arall rwan, a fysa ni mewn trwbl mawr yn bysa, felly mae bendant angen. Ond ti'n meddwl fel canol o cae, ti'n meddwl fel Luke Young yn dod yn ôl rwan, ti'n meddwl fel canol cae yn edrych yn weddol. Ti'n meddwl gen ti opsiwn yna. Oes, a mae McLean yn rhywun arall sy'n gallu chwarae'n ganol caen, dydy. Felly mae gen ti sawl opsiwn yna rwan, felly dwi ddim yn teimlo gymaint o angen rhywun yn ganol cae, falle ni sôn oedd Andy Cannon ddim yn wych yn erbyn MK Dons, so falle fod o ddim cweit yn edrych fel fod o yn ôl i'w orau. Ond mae gen ni opsiynau pendant, a os nad yw'n cael rhywun sydd yn, mae'n teimlo sef lefel dipyn uwch na rhai sydd gen ni, does o ddim pwynt gael corff ychwanegol. Ac wrth gwrs, dim ond 22 chwaraewr gewn ni yn y garfan yna, dros 11 sydd ddim yn gol geidwad, felly mae gen i 23 yn barod, so fe rhaid i ni golli chwaraewyr cyn diwedd y tymor, neu cael chwaraewyr sydd mond yn cael chwarae mewn gemau cwpan. Felly, dwi'n mynd gweld o'n dod â chwaraewyr i fewn mwyn dod â chwaraewyr i fewn, ond mae'n amlwg o be mae Parkinson yn dweud ydy mae nhw chwilio am chwaraewyr yn dydan, a ond dyn nhw ddim wedi bod yn hynod o lwyddiannus hyd yn hyn. A falle mae nhw yn tueddu i adrodd pethau reit hwyr yn dydyn, mae'n rhaid o, dwi'n gwybod sy'n dacteg bargeinio neu be, neu mae'r clybiau eraill eisiau, os dyn nhw eisiau ffi, maen nhw'n mynd i ofyn rhywbeth gwirion dydyn gen Wrexham dyddi yma, dydyn.
Yndan. Allai weld Sean Harvey yn bod yn dipyn o Daniel Levy, i fod yn onest efo ti. Diolch yn edrych o rhywun sy'n licio talu gormod, ond y peth tristwch ydy, dwi'n meddwl bod oedd y falle fod o beth dafod fel ydi brifo pam nath o, achos fydd o'n fwy o reswm yn i ddod â chwaraewr ymysodol i fewn, a dwi'n meddwl bod ni angen hwnna jyst i'r garfan yn gyffredinol, achos un neu ddau anafas, a da ni mewn trwbl. Ond, o ran Mullin, maen nhw wedi bod yn eitha positif yn dod, bod o'n gwella'n dda. Ond hyd yn oed, pryd sa ti'n disgwyl o ddechrau y ffordd un iawn? Maen nhw wedi bod yn reit cryptic yn dod. Maen nhw wedi dweud bod o flaen sgediwl, ond dyn nhw ddim wedi sôn am unrhyw sgediwl ar unrhyw bwynt. A falle fo hynny ar bwrpas, achos bod nhw'n teimlo bydd o'n haws i nhw brynu chwaraewr arall, os di bobl ddim yn gwybod pa mor hir maen nhw'n disgwyl iddo fod allan. Ond, o ffordd dwi'n ddarllen ydy, maen nhw'n dweud, mae'n swnio fel fod yna ddim problemau ychwanegol efo'r sgyfaint, felly dim ond cael yr asennau yn ôl at ei gilydd. A fel arfer, ti'n sôn am 6 wythnos, ond pa mor ffit wyt ti ar ôl hynny yn gwestiwn arall. So falle, dyna pam ti'n gweld 6 i 8 wythnos fel arfer. Felly nath o 10 diwrnod cyn dechrau tymor. So ti'n gobeithio fod yn ôl ganol mis Medi, neu bendant cyn mis Hydref. A sa hynny'n, fysa ti'n derbyn hynny rwan, so ti'n just ddim eisiau unrhyw gymlethodau, i fod yn onest. Ond gobeithio, fydda ni'n dathlu, a fysa rhywun fel Siomedig yn chwaraewr diddorol iawn, achos o le da ni wedi dangos bod ni'n gallu chwarae heb Mullin, ond yn y 2 flynedd yn ôl, oedd Siomedig yn bell ar y blaen i Mullin yn doedd fel sgoriwr, tan iddo gael yr anaf cas na, felly da ni'n gwybod bod yna potensial i gael chwaraewr da iawn, a falle bod ni'n gallu rhoi chydig o amser iddo fo, ond hefyd bod o ddim yn teimlo bod o'n gorau chwarae bob munud a bod o'n gallu cael yn ôl i ffitrwm. Y ffigur o'n i wedi weld, oedd £100,000 ond yna fo, a ti'n meddwl, da ni, oce, mae gyda ni bres, ond da ni'n eisiau taflu arian i ffwrdd. Swn i'n ffeindio yn ormod o risg, li. Ydy, achos dwi'n meddwl mae 250 nath Peterborough dalu amdano fo, de, felly a dim wedi bod yn llwyddiant enfawr Peterborough, felly dwi wastad, mae'r pethau sy'n cael ei ddeud yn y papurau, mae bobl jyst yn pigo rhifau, ac yn aml maen nhw jyst yn enwi chwaraewr, so dwi'n mynd yn siŵr os ydy o'n un o'r bobl fysa gen i ni olwg gan fo i fod yn onest, ond maen nhw'n amlwg maen nhw wedi bod yn trio am rai bobl a ddim wedi cael llwyddiant sydd yn hyn, a mi na Nick Powell yn dod sydd wedi mynd i Stockport ddeud bod o wedi siarad efo Wrexham, so oedd hynny'n ddiddorol. Ond wrth gwrs, papur heddiw yn Peterborough yn dweud bod yna 2 glwb a Wrexham yn un ohonyn nhw, ac yng nghefn y meddwl, o'n i fel, oedd i Stockport yn mynd i drio gyswmpio ni eto. So ddim y tro cyntaf, na fysa maen nhw'n gwneud yn eitha aml, achos da ni'n dieddol o bysgota yn yr un moroedd pan da ni'n edrych ar chwaraewyr yn dydyn. Mae hwnna'n classic Alun Owenism. Wel, so wyt ti'n edrych ymlaen, ti'n hyderus am weddill y mis ta? Ydw, swn i ddeud. Dwi'n meddwl, 2 gêm nesaf, sgan i 4 pwynt, gêm gwpan wedyn. A wedyn tramio'r wedyn sydd mynd â ni fewn i mis Medi. Ond, ydw, dwi wastad yn optimistig, dydw. A wedyn mae gennym ni'r JPT Johnson's Paint Trophy yn dechrau wedyn mae'n o math o beth yn cyffroes o'n blaen ni. Oes, ac wrth gwrs, os da ni yn cyn o Bradford, fe hwnnw'n gêm ddiddorol, Mark Hughes yn ôl yn y cair ras, wrth gwrs. Pwy a wyr fysa enillwyr y gêm yna yn gallu cael un o'r cewr i'r uwch gyngred hefyd, so noson fawr o dan y llif o leadau yn y cair ras, a mae rai fi ddeud, oedd bod o dan y llif o leadau, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth mawr, oedd y cae yn llachar, ac oedd ti'n gweld y gêm yn lot gwell, felly oedd gweld y hyn rhaid mynd yn golled mawr, mae'r rhai newydd wedi gwneud gwahaniaeth, ac wrth gwrs maen nhw ei safon ar gyfer rhyngwladol a hyd oed cyngor y pencampwyr os da ni'n cyrraedd mor bethau hynny, wrth gwrs. Cadw'r ffydd. Cadw'r ffydd o hyd fel wyt ti chwarae teg, weithiau
yn ame ar brydiau. Dwi'n edrych mlaen at dysadwn. Dwi'n wedi bod symor yma eto, so dwi'n reit gyffroes. Mae'n hymor i'n dechrau dysadwn. Iawn, felly ar hynny, gobeithio gawn ni rhywbeth mawr i ddathlu, rhywbeth i siarad yn y car ar y ffordd yn ôl, un o'i gwyn ar yn wynebau ni, a heb os ac o'n i bai, gobeithio byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.